Nyob zoo nawb, kuv coj sawv daws mus saib cov hauj lwm uas peb mus ua ib ua ntu zus ib xyoos los no na, peb mus ua tias sai thaiv tsag dej li no na. Yog leej twg muaj hwv thuv thiab xav ua no lim xyoo ho nrog kuv mus na. Yog yus muaj lub nqe li tias ib hnub 300 na yom, yog leej twg nyiam thiab xav ua no hu rau kuv tau na. Ua cov no na, nws yooj yim kawg thiab na, nws kuj tsis hnyav kuj tsis sib os, kuj zoo ua kawg thiab. Peb cov neeg uas txiv neej uas xav mus ua hauj lwm ze ze na nrog kuv mus ua na. Qhov no ces yog nyob ua rau lub teem Lais Tsau xwb na, nws tsis yog tias nyob nram nroog na yom, nws nyob ze tej no xwb. Leej twg xav ua no hu rau kuv na, Kab Vaj Channel no na.